Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Ата джуртуну аллында кёб джылланы бет джарыкълы уруннган адамлагъа саугъала берди. Джангы джылны аллы бла республиканы башчысы школлагъа 15 автобус бла 12 дженгил болушлукъну машиналарын берди. Озгъан джыл устаз бла наставникни джылы болгъаны себебли, аны ахыр болумуна къараб кёб ишле этгенлеге саугъала берилди. Морхольну орта школунда Ата джурт къазауатны ветераны, джигит партизан Къаракетланы Асланнга мемориал къанга ачдыла. Джангы джылны аллы бла кёб тюрлю уллу къууанчла боладыла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид кёб джылланы ичинде миллетини аллында кёб тюрлю санагъатлада ишлеб, тутхан иши бла махтаугъа тыйыншлы болгъан адамлагъа кърал саугъала бериб къууандырды. Хар джыл сайын да Джангы джылны къууанчыны аллы бла Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид кёб джылланы бет джарыкъла урунуб, къралына, миллетине джарагъан адамлагъа кърал саугъала береди. Безусловно, все те достижения, с которыми мы входим в Новый год, это во многом достижения наших земляков, которые своим созидательным трудом вносят вклад в развитие экономики, культуры, спорта, сельского хозяйства, образования, здравоохранения и других сфер. Сегодня мы чествуем вас, дорогие земляки. Ваш профессиональный и ответственный подход к своему делу — это залог уверенного и стабильного будущего нашей республики. Вы те люди, благодаря которым развивается наша малая Родина, улучшается качество жизни людей, и каждый из вас является достойным примером для подрастающего поколения. Карачаево-Черкесия всегда была и остаётся богата талантливыми и успешными людьми, которые достойны самых высоких наград. Я от всего сердца благодарю вас, уважаемые земляки, за упорный труд, за тот вклад, который вы вносите в развитие Карачаево-Черкесии и всей России. Быйыл да республиканы аралыкъны джарыкълыкъ къаласына кёб адам келген эди. Аланы арасында миллетибизни аллында культура, джарыкълыкъ ишледе атларын махтау бла айтдыргъан Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, драматург, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени Мамчуланы Тариелни къызы Динагъа «За заслуги» деген орденин берди. Джангы джылны аллы бла Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Барисбийни джашы Рашид меннге да, бизни Къарачай-Черкесияны халкъларыны кёб белгили адамына да саугъа этгенди. Айхай да, мен былайгъа келгенимде Акъбайланы Азретни кёрдюм, Шаугенлени Баширни кёрдюм, къууандым. Ала да творчествода кюрешген адамла, бизни халкъыбыздан аллай талай адамгъа тюрлю-тюрлю саугъала берилгендиле бюгюн. «За заслуги перед Карачаево-Черкесией» деген орден бюгюнлюкде бизни республиканы баш саугъасына саналады. Меннге аны тыйыншлы кёрюб бергенлери ючюн разылыгъымы билдиреме. Мындан ары да ол меннге творчество бла кюреширге учундурады. Мындан ары да творчествогъа, хюнерлик ишге, къайдам, маданиятха, адабиятха къолубуздан келгенча юлюш къошаргъа бизге ол борч салады, бу тукъум саугъа деб мен алай ангылайма. Джууукълашыб келген Джангы джыл бла бютеу миллетни, Къарачай-Черкесияны къралыны да алгъышлайма. Джангы джыл адамлагъа саулукъ, насыб, игилик келтирсин. Кёгюбюз рахат болсун. Джерден чыкъгъан кырдык кибик, сууда, кёкден тюшген тамчы кибик, аллай бир насыбны, игиликни, ашхылыкъны, берекетни уллу Аллах миллетибизден да, джуртубуздан да къызгъанмасын. Бизни республиканы быллай эм баш саугъасы «За заслуги» деген орденни бютеу джашауун сахнада ашырыб баргъан Россияны халкъ артисти, халкъла арасы кёб тюрлю фестивалланы лауреаты Акъбайланы Шогъайыбны джашы Азрет да тыйыншлы болгъанды. Сёз ючюн, мени джашау джолумда мен къарачай миллетге театрыбызны къураргъа 53 джыл джашаууму таза къуллукъ этгенме миллетими аллында. Къайдам, Москвада, сёз ючюн, чакъырып, Москвада, Кремльде народный артист деген атны, сыйлы атны, эм мийик атны берген эдиле, 2008-чи джыл. Бек уллу къууанчды ол мени джюрегиме бюгюн, не ючюн десенг, 53 джылны джашауунгу берип, аны ангыламай къояргъа боллукъ болмаз эди. Бек сау болсун Рашид Борисбиевич Темирез улу. Бу саугъаны бюгюн аны къолундан алыргъа излеп тура эдим да мен. Ол мени ол муратымы этди, толтурду. Миллетими аллында таза къуллукъ этгениме къууанып, ол саугъагъа да бюгюн къууанама, Джангы джыл бла алгъышлайма. Хар юйдегиге, хар арбазгъа огъур джыл болуп келсин, къууанч джыл болуп келсин. Бютеу да Джангы джылны аллы бла этилген уллу къууанч джыйылыуда Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид 48 адамгъа махтау, сый келтирген тюрлю-тюрлю саугъаланы берип къууандырды. Биз аланы барысын да алгъышлайбыз, саулукъ, эсенлик, ишлеринде да уллу джетишимле теджейбиз. Топчуланы Ахмат, Джанкёзланы Мурат, «Джангылыкъла». Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни указы бла озгъан джыл устаз бла наставникни джылы болуп ётдю. Джангы джылны аллы бла регионал конкурсланы ахыр болумуна къаралып, джетишимли болгъанлагъа саугъала берилгенди. Хар джыл сайын да Джангы джылны аллы бла озгъан джылда белгиленнген затланы эсеплерине къаралып, джетишимли болгъанлагъа саугъала бериледи. Озгъан джылда уа устазны эмда наставникни джылы деп айтылгъаны себепли, Черкесск шахарны Джарыкълыкъ къаласында быллай конкурсха къошулгъанланы арасында иги ишлеп, джетишимли болгъанлагъа Черкесск шахарны школлары бла регионал эришиуге къошулуп хорлагъанланы да саугъаладыла. Кёп джылланы устазла болуп ишлеген адамланы кёллерин кёлтюре, аланы иш сынамларын джаш тёлюге билдире, кереклисин чертип, кёпле сёлешдире. Наша система образования славится замечательными педагогами, которые отдают обучению детей и раскрытию их талантов все свои знания, силы и душевное тепло. Окъуу-билим сабийлеге бек кереклиди. Артыкъ да бек джаш устазланы билимлери терен болур ючюн, наставникле бла ишлерге кереклидиле ала. Позади десятки мероприятий, конференции, встречи, различные конкурсы, просветительские акции и многое другое. В числе самых ярких событий это финал всероссийского конкурса «Лучший учитель родных языков и родной литературы», прошедшем в Черкесске. Он ещё раз показал, что сила России в её многообразии. Безусловно, решение посвятить этот год учителю ещё раз подтверждает значимость для наших людей, посвятивших свою жизнь делу обучения и воспитания будущего страны. Озгъан джылда устазланы арасында кёп тюрлю конкурсла болгъандыла. Игилени ачыкълагъандыла. Быллай ишлени магъанасы да бек уллуду. Ёсюп келген джаш адамлагъа ол бек кереклиди, терен билим алыргъа. Призвать всех обратить особое внимание на очень сложную и важную профессию, на её статус, а также выразить признательность воспитателям, учителям и нашим наставникам. Къууанч джыйылыугъа келгенлени кёбюсю кърал саугъала бла окъуу министерствону махтау грамоталарына тыйыншлы болдула. Ёсюп келген джаш тёлюге, сабийлеге, джаш устазлагъа окъуу сынамларындан хапар айтдыла. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни буйругъу бла быйыл а юйдегини джылын белгилерикле. Сабийлеге терен билим бериуде, сора да ала ариу халиге юйретиу, джашауну кенг джолуна хазырлау ишлени бардырыргъа кереклисин айтдыла. Быйыл бу ишге да уллу эс бёлюннюгю хакъды. Чотчаланы Ахмат, Джанкёзланы Мурат, «Джангылыкъла». Джангы джылны къууанчына атап, республикада хар бир элде, джеринде да назы тереклени джасап, джырлап, тепсеп, сабийлени кёзлерин ачадыла. Алагъа кёп тюрлю саугъала бередиле. Аллай къууанчдан бу репортажгъа къарагъыз. Джангы джылны къууанчына, сабийлени джубанчына бютеу республикабызда, къралыбызда да кёп уллу байрамла болдула. Коммунист партияны къуллукъчуларындан башлап, Росгвардияны къуллукъчуларына дери Джангы джылны къууанчына нызы тереклени джасаб, сабийлени тепсетиб, ойнатыб, саугъала бердиле. Артыкъ да бек бюгюнлюкде сакъат сабийлеге быллай иш бек кереклиди. Аны бла къалмай, башха иги окъугъанлагъа да, алчылыкъны алгъан спортчулагъа атаб, кёб джерледе Джангы джылны келгенин белгилей уллу къууанчла этиб, сабийлеге кёб тюрлю саугъала этедиле. Парламентни депутатлары, сенаторла, правительстводан, министерстволадан интернатда окъугъан сабийлеге да, сабий юйледе тургъанлагъа да, аталары украин къазауатда ёлгенлеге, МВД-ны къуллукъчуларындан, чекчиледен, дагъыда аны кибик башха джарсыулары болгъан сабийлеге ёлкала этиб саугъала бередиле. Аллай къууанчлада «Надежда» атлы сабий юйде аны кибик сакъат сабийлеге аталыб, чырмаулары, ауруулары болгъан сабийлеге, школлагъа баралмагъан, джарсыулары болгъанлагъа саугъала этдиле. Аны тышында да республиканы башчысыны ёлкасына бютеу Къарачай-Черкесияны районлары бла эллеринден 2000-ден аслам сабий келиб, кеслерине этген муратларын джазгъан къагъытларын ёлкагъа тагъыб, къууанчны бардырдыла. Аланы республиканы социал джаны бла ёсюмню министрини заместители Динара Камурзаева Къарачай-Черкесияны башчысыны атындан сабийлени барысын да алгъышлаб, саугъала берди. По поручению Рашида Борисбеевича сегодня организовано замечательное представление. У нас чудесный Дедушка Мороз со Снегурочкой. Чудесные лесные звери, которые стали добрыми, потому что что? Добро побеждает зло. Правильно? Правильно. Более 2000 подарков мы приобрели для наших детей, чтобы вот в этот чудесный предновогодний праздник всех порадовать. Поздравляю вас всех с наступающим Новым годом. Желаю вам мирного неба. Пускай в ваших семьях будет добро, тепло, достаток, чтобы ничего не мешало вам быть самыми умными, самыми здоровыми, самыми красивыми. Аны тышында да сохталагъа Буз акка бла Буз къызчыкъ джырлаб, тепсеб, сабийле бла ойнадыла, ахырында уа спектакльге къарадыла. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Джигитни аты унутулмайды. Ол тёлюледен тёлюлеге атлай джюрекледе сакъланады. Ма аллай джигитлик этиб джан берген джаш Къаракетланы Зулкъарнайны джашы Асланны мемориал къангасын Морх элни орта школунда ачдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде бизни джуртлагъа немец фашистле келгенлеринде, къолларына сауут алыб, алагъа къаршы тургъан джашла бла къызла да болгъандыла. Партизан отрядла къуралыб, таулагъа чыгъыб, тау ауушлагъа баргъан джолланы джабыб, джаула бла кёб кюрешгендиле, къазауат этгендиле. Аланы арасында Къаракетлени Аслан да болгъанды. Ол таксачылыкъ этиб тургъанды. Артда тил болуб тутулгъанды, тюрме азабны чекдиргендиле. Алай а партизанладан немецлеге такса бермегенди. Атам джарлы сау заманда, къайдам, архивден къагъытланы кётюрген эди. Къарт атабызны керти къыйынын миллетни аллында билдирирге излеген эди. Айтылгъаныча, туугъаны 10-чу джыл, 18 джыл болуб, Карачаевскийде партшколаны бошаб келиб, ол заманда партшкола. Аны бошаб келиб, былайда биринчи учитель болуб ишлеб башлагъан. Къарт атамы партиягъа алыб, директор школы этгенле. Аны первый директор Морохской семилетней школы. Вот, аны юсюне он был парторгом юч колхозну: Тельмана, Чапаева, Калинина. Къайдам, ёмюрюн къралгъа берген, андан къазауатха алыб кетгенле. Батайскийни тюбюнде, Ростовский областьда воевать этген заманда бир аягъын кесгенле, инвалид болуб, ызына къайтыб келген. Къайтыб келсе, мында партизанский отрядны связной болгъан. Связной болуб, бу не этерикди, бир аягъы да болмагъанлай, инвалид деб турсала, ну, 42-й джыл тил этилиб тутханла муну. Тутсала, 25-чи декабрда тутханла, 25-чи декабрдан 9-чу январьгъа дери, ну, кёп къыйынлыкъ салгъанла, кёп артыкълыкъ этгенле. Ну, 9 май, то есть 9 январьда Микоян шахарда немцала аллай бир артыкълыкъ этгенден сора уже джукъ айтдыралмагъанларында расстреляли. Вот, аны бла Къумушха элтип асырагъанла. Сора атам джарлы, джаннетли болсун, ол заманда этелмей, термилип кетген затын бюгюннгю кюнде тукъумубуз, къарнашларым, миллетим, эгечлерим къолгъа алып, ызындан тюшюп, бюгюннгю кюнде атам этелмегенни этерге кюрешдик. Керти дунияда кёреди дейле да. Керти кёре эсе, къууана болур. Морхельде 20-чы джыллада биринчи школну мекямын ол башчылыкъ этип, элчиле бла бирге мамматлыкъда ишлегенди. 21 джылында школну директору болуп, устаз коллективге башчылыкъ этгенди. Къазауат чыкъгъанында уа биринчилени арасында болуп урушха кетгенди. Андан джаралы болуп, бир аягъын тас этип келгенине да къарамай, элине келген немец фашистле бла подпольеде уруш бардыргъанды. Партизанлагъа такъса берип тургъанды. Бюгюн ма былайгъа бютеу миллет барысы да джыйылгъанды. Бир талай джылны муратыбызгъа джеталмай тургъан затыбызны, ма бу Асланбек къарнашыбызны этгенлерин, подвиглерин, затны барысын да аны туудугъу Мухаммат атын да айтдырады, кеси да бек аллай джерледе да ишлегенди, атын да айтдырып, ма бюгюн Аллахны буйругъу бла бюгюннге дери болмагъан затны, бюгюн атасыны разылыгъын да табып, къарт атасыны разылыгъын да табып, ахыратда тёре бар эсе, ала да кёрелле, эшителле, барды деп ышанабыз, ийнанабыз анга да. Аллах муну да муратын берсин, Мухамматны. Алай а бюгюн айтырыгъыбыз, ма бу джигит дядябыз бизни Асланбек бек кёп затланы этип, атын да айтдырып, бир санын тас этсе да, дагъыда фашистле аны не сындыралмагъалла, не бюгялмагъалла. Къралы ючюннге джан берген къарнашыбызгъа бюгюн аты айтылгъанына башыбыз кёкге джетгенча да болады. Къууаннган да этебиз, къыйналгъан да этебиз. Аллай адамларыбыз кёп джашаргъа керекдиле, узакъ, узун ёмюр джашаргъа керекдиле. Белгили адамларыбыз, юйдегибизге, балаларыбызгъа, туудугъубузгъа, поколениягъа юлгю болгъан адамлалла ала барысы да. Ол себепден аны джашы Владимир да бек кёп кюрешгенди. Алай да этип, былай да этип, чайкъап миллетни, тюзюне баргъан джерин да терсине бургъан адамла да болуп, помеха болуп, ма бюгюннге джетип къалгъанды. Бюгюн энди аны туудугъу, Владимирни джашы, аланы экисин да атларын да айтдырып, кеси ишлеген джерде да башын да тутуп, юйдегисин да тутуп, барысына да атын да айтдырып, ма бюгюннге джетип, ма бюгюн да ма муну заслугасыды, къалайлагъа баргъан эсе да, нетген эсе да, кеслери къурагъан школунда атын айтдыртып, атын ататып, ма бу кюннге, муратха джетгенибизге къууанабыз. Аллах аланы да джандет ахлу этсин. Аллахны рахматындан, файгъамбарны шапагъатындан, шыйыхланы дуасындан Аллах айырмасын аланы да. Ма аланы атын айтдырып айланнган Мухамматха да узакъ, узун ёмюр тилейме, теджейме. Сюйген да этебиз, аллыбызгъа да тутабыз. Быллай джашларыбыз элибизде, джамагъатыбызда да кёп болсун, миллетибизге да аллай джашла туусунла. Мындан ары да хар адам да быладан юлгю алырча, Аллах насып берсин. Ма бу келген, ма аны атын айтып, бир атлам атлап келгенле да, Аллах сууап базманларына салсын аланы къыйынларын. Джигит партизан джаш Къаракетланы Асланны эсгертме къангасын ача бери келген кёп адам аны адамлыкъ шартларындан хапар айтдыла. Аны джашау джолу джаш тёлюге юлгю болгъанын чертдиле. Пока мы помним, чтим, пока, так сказать, старшее поколение помнит и передаёт это детям, внукам, это не забыто. Также я хотел, чтобы и молодёжь не забывала и продолжала все традиции своих предков. Уллу Ата джурт къазауатны джыллары бизден узая баргъанлыкъгъа, къазауатны оту салгъан джарала сау болмайдыла. Джауланы алларына къадама болуп тургъан джашларыбызгъа сый-махтау берирге керекбиз. Чотчан Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла», Морхель. Джангы джылны аллы бла республиканы башчысы Темрезланы Рашид школлагъа 15 автобус бла республиканы больницаларына дженгил болушлукъну 12 автомашинасын алып бергенди. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Джангы джылны къууанчы бла алгъышлай, Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид республиканы больницаларына 12 дженгил болушлукъну джангы автомашиналарын хар бир районнга, неда автомашиналары болмагъанын айырып бергенди. Бу машиналаны башхалыкълары уллуду. Не ючюн десенг, адамны бир чырмау болуп, къысха болушлукъ этерге керек болуп къалса, аны этерча мадарла къуралгъандыла ичинде. Не тюрлю медицина аппаратлары, медикаментлери да барды. Джылдан джылгъа дженгил болушлукъну машиналарын игиден иги этип барадыла. Наш президент Владимир Владимирович даёт и правительству, и субъектам Российской Федерации. Конечно же, без его поддержки мы сегодня не могли бы обновлять ни школьный транспорт, ни медицинский. Поэтому здесь ещё раз особые и большие слова благодарности нашему президенту и правительству. А так, конечно, традиция очень классная. Самое главное, что это комфорт и удобство. В первую очередь для детей, для водителей, для оказания медицинской помощи, скорой медицинской помощи. И я сам вижу, как за несколько лет изменилось и оборудование внутри скорой помощи, сами школьные автобусы. Поэтому это добрая, классная традиция. И я уверен, что она обязательно продолжится. Анга кёре, школлагъа энтда джетмеген транспорты болмагъан, узакъда элледе орналгъан школлагъа джангы дженгил автобусчукъланы да бергендиле. Бюгюнлюкде республиканы ичинде школлагъа демингили ремонт этилгени бла бир школдан бирине сабийле джюрюгенлери себепли транспорт керекли эллеге 15 автобус маршруткала бериледиле. Бу ишге къуру устазла бла сабийле болуп къалмай, атала, анала да къууанадыла. Къарда, сууукъда, бузда сабийле джылы автобуслада джюрюгенлери уллу джетишимди. Чотчаланы Ахмат, Карпенко Виктория, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызда Джангы джыл бла биргелей сууукъла, кюн аманла келдиле. Орта тергеу бла республиканы джеринде кюндюз 3-4 градус джылы болса да, кечегиде 6-7 градусха дери сууукълукъ тёбен тюшеди. Тау районлада уа тенгизден джылы джел ургъаны бла джангур къатыш къар джауарыкъды. 5-6 градусха дери джылы боллукъду. Кече аллай бир 6-8 градусха дери тёбен тюшюп, сууланы бузлатырыкъды. Черкес шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе хауа болум джылыды. 4-5 градус болуп, джангур къатыш къар да джауарыкъды. Бюгюн кюн ачылгъанлыкъгъа, тамбладан башлап ыйыкъны ахырына дери кюн аманла боллукъдула. Кече сууукъла 4-6 градусха джетип, джолла бузларыкъдыла. Аны эсге ала, МЧС-ни къуллукъчулары транспортда джюрюгенлени сакълыкъгъа чакъырады.